Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak saminang plus manantu. Alhamdulillah, kita jumpa lagi. Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, sehat, sejahtera, bahagia, dan sukses selalu. Amin. Kita to the point. Orang-orang Minang, ya, termasuk saya orang Minang, tetapi saya seorang pengkaji, seorang pemerhati, dan orang yang peduli adat budaya secara sejarah, maknawi, hukum, manajemen, tata kelola adat, budaya, adab, dan agama. Ya. Tetapi tanpa saudara-saudari dukung, tanpa saudara-saudari share, tanpa saudara-saudari ada progres, tindakan, perbuatan, jika cuma sebatas ucapan, apalah daya saya. Ya. Ini intinya. Minang itu menganut sejarah, kalau istilah warna, kalabu ciriak anjiang masiak. Ya, sirah-sirah samuik. Kalau bengkoknyo, kalau luruih yo, luruihnyo lai luruih, tetapi kalingkiang bakaik atau luruih bengkok, bengkok kelong. Ha, kelong anjiang, ya. Tu. Dan dunsanak buliah-buliah sajo manganggap enteng. Bukti tertulis, stempel, tando tangan, WA, yang ditandatangani oleh 75 ketua KAN asal 19 kota, 19 kabupaten se-Provinsi Sumbar. Ya. Kalau relasi ambo, baik di Jawa, tokoh-tokoh budayawan Jawa, Sulawesi, ya, bahkan tokoh-tokoh Riau, Kuansing, Kampar, Bangkinang, maupun tokoh-tokoh masyarakat adat budaya Bengkulu, Muko-Muko terutamo, keluarga besar Rejang Lebong, dan lain-lain dunsanak di Minang, itu sangat mengakui bahwa bukti tertulis ambo tu valid. Karano ambo turun ka lapangan, ado buktinyo di channel YouTube. Ya, postingan kiro-kiro antaro tanggal 31 Oktober 2021 sampai 10 Januari 2022. Ya. Dulu ambo pernah mangecek, ambo akan bongka aib Minang tu. Tanpa dunsanak sadari, lah dibongka. Jadi, salain Provinsi Sumbar, Bengkulu, Jambi, Kerinci tu ya, Riau, Aceh, Jawa, dan lain-lain, inyo lah tahu. Makin mangecek dunsanak, makin babangga-banggaan sejarah di YouTube tu. Makin maucapan pantun, makin-makin euforia, makin-makin, a namonyo ko, pencitraan tokoh-tokoh masyarakat adat budaya adat Minang tu. Makin nampak bodoh, urang lah tahu. Lah jaleh dunsanak, urang lah tahu. Ha. Nol fungsi LKAM, MTKAM, MAAM, DARAM, Basarnas 8. Apo lo tu Rajo Alam Pagaruyuang? Ah, kalian sangko Rajo Alam ko, kalian Allah. Tu lancik namo tu, lancik lai jaleh. Keluarga besar Pagaruyuang, ha? Mangaku Rajo Alam Pagaruyuang, Rajo Alam Minang lo mangaku lancik lai jaleh. Di alam mano kalian manjadi rajo? Alam Tanah Datar. Sungai Tarab jo Limo Kaum jo ndak mangakui kalian doh kalau dia. Jadi, itu dasar dunsanak awak tu. Kalau yang mangaik-ngaikkan sejarah ka Parpatiah, ka Katumangguang, mangaik-ngaikkan sejarah ka Adu Kabau, ka Pagaruyuang, nampak tengak lah jaleh. Nampak tengak tu. Karano Pagaruyuang baru ado zaman Balando. Istana yang dibaka Balando tu bukan nan kini. Tigo sabalumnyo, lokasinyo pindah. Makonyo pahami sejarah, baa sepak terjang Ika Suma Hamid, baa sepak terjang Harun Zain, baa sepak terjang Hasan Basri Durin. Ha, mamutabaliak sejarah tu. Untuak dunsanak pahami, kalau lupo asal usua, ibaraik daun, luponyo dari batang kayu, ma nyo jatuah. Yo. Istilahnyo luponyo sia apak, sia amak, yo. Lah. Itu akibatnyo apo dunsanak? Babapak ka urang lalu. Nyo Nyo cucuak lapeh jo tu jo pai lah, antah tu tanah anak sia, ndak tahu lah tu doh. Tu babapak ka urang tu, nyo mangaku bapak ka awak tu, urang lain tu mangaku bapak ka awak lah, babapak lo akhirnyo. Ah, bamamak ka urang dagang, atau babapak ka urang dagang, bamamak ka urang lalu. Nyo kicuahnyo dunsanak, awak lah panek jo bamamak, awak lah panek jo badatuak bapangulu ka inyo. Utaknyo mamanuahan isi lambuangnyo, mamanuahan isi lambuang bini jo anaknyo. Maateh-ateh namo Peduli Adat dan Budaya ABSSBK. Lah dari tahun bara ado pangulu tu, organisasi adat tu lah tahun bara. Kalau urang Minang, yo, pasti manjawek, dima tagak adat? Pasti di limbago, ndak di organisasi doh, Yuang. Di limbago tagak adat ko. Samantaro adat ndak bakarunciangan, limbago ndak bakarunciangan, dibuktikan oleh ketua KAN masing-masing. Di kabupatennyo masing-masing ndak ado nan tahu doh lai, inyo pun ndak lo tahu, makonyo tando tangan. Lah jaleh. Jadi kok kampanye bisuak, kok kampanye, percuma aja mangecek, oh, mamakik batang tarandam. Hah? Adat basandi sarak, sarak basandi kudo, lancik itu mah, ndak ka jaleh doh barang tu doh. Ha. Lah jaleh sanak tu. Urang lah tahu Minang ko bodoh. Urang bodoh mangaku cadiak, itulah nyo tu. Dibuktikan oleh ketua KAN masing-masing tu. Ndak bakurunciang nyo sejarah tu doh. 19 kota, 19 kabupaten. Ciek KAN jo bara urang nagari nan nyo kapalainyo tu. Bara urang nagari. Alah paneknyo tu mah mancari di ka nagari nyo masing-masing, ndak ado doh. Nyo tanyo lo kabupaten, ndak lo ado doh. Ndak ka batanyo nyo ndak tahu doh lai. Jadi kek angku-angku tuan-tuan nyo keceknyo pangulu tu tengak niniak ngangak. Iyo keceknyo. Tolong aja kami cadiak. Bisa sanak maaja cadiak salain ambo. Ha? Ndak bakajaleh dek nyo doh. Ndak jaleh dunsanak lah doh. Barih tarantang. Ha? Aua baririk, rangkiang, bapudiang ameh, ndak jaleh dunsanak doh lo. Niniak pun padusi pun labiah tengak. Ha? Alun lai utan dirajok jo linduang. Lai jaleh dunsanak, ah, tu nan linduang. Ha? Bukik bakaratau. Nah, ado bantuak karatau lai jaleh. Sadangan KAN, ketua KAN dunsanak ndak tahu ah barang tu doh. Baa lo ka mangecek adat, nagari bapaga undang, kampuang bapaga adat. Ha? Bapudiang ameh. Ha, tabiang basisik aua. Padang balagundi, ah, nan lagundi ko lai jaleh dunsanak. Manganggap enteng jo, ah, kau lah lai dunsanak tu. Ambo kacau, ambo kacau. Kalau ndak dikacau, kalau ndak dipakaruah, nyo ndak amuah janiah doh. Ambo nan mangacau, ambo nan ka manjaniahan. Ah, bapikia jo lah sanak surang lah itu. Kalau ka sanak-sanak taruihan jo, urang lah tahu di ma jo urang Minang ko diajak duduak. Inyo pak emosi. Ndak ado nan berkualitas perkataannyo ko doh. Sejarah ndak badasar, aturan susunan ndak badasar. Nah, jaleh. Kalau lah abu-abu, lah bengkok kelong sejarah tu. Lah ambo carito tadi, ndak tahu si apak si amak doh lai. Jadi, a jo aturan susunan nan ka dibuek. Itulah ndak bakajalehan doh lai. Nah. Lah jaleh sanak tu. Manganggap enteng jo. Ndak bagai dek ambo, dah ancua channel YouTube, ndak bagai dek ambo tu, lah ambo save di USB mah. Di disket bagai. Cuman sanak tu, urang lah tahu sanak ko bodoh, makin bapantun, makin kebudayaan iko-iko itu. Urang lah tahu sanak Minang ko bodoh. Ha, alai. Nan di kampuang jo model itu tu sanak rantau lo ka bangga-bangga, ndak laku kalau Profesor Doktor Arato ka sanak tu ndak laku doh di bidang ko. Kecuali sanak pagunoan untuak biaya kaderisasi, alih generasi dan penyadaran gala pangulu Datuak Pandito Baliau Mantri Balan Minang tu. Dah jaleh sanak tu. Ndak masuak doh lai. Caliak konten populer ambo, caliak lo konten terbaru. Tak sadar sanak tu, sanak nan lain tu nyo lah tahu tu. Lah talambek sanak, urang lah banyak tahu. Tengak Minang tu, tengak.